Also déi Biller wou der do op der Mauer gesitt, dat ass ee Wierk vum Judy Werthein a vum Leandro Erlich an dat Wierk heescht Turismo. De Leandro Erlich ass ee kubanesche Kënschtler an hie wollt an Zesummenaarbecht mam Judy Werthein wollt hien a sech d'Diktatur vu Kuba also lächerlech maachen, well a Kuba herrscht eng ganz streng Diktatur an d'Leit déi dierfen do a Kuba net erausgoe wéinst der Diktatur, si mussen esou gesot an hirem Land bleiwen. An jo, hie wollt mam Judy, wollt de Leandro mat den Awunner vu Kuba dee Moment hei mat deem Hannergrond wou der gesitt, sou Fotoe maache fir ze weisen, dass d'Awunner vu Kuba Loscht hunn an och onbedéngt aus hirem Land eraus wëlle fir an d'Vakanz ze goen. An op de Biller gesitt der dann dee Moment och d'Kubaner mat hire Kleeder, déi se am Alldag unhunn, mat hirer normaler Kleeder, fir direkt ze weisen, dass se esou geholl ginn, wéi se si fir ze protestéiere géint d'kubanesch Diktatur. An dofir hutt der och dann am Hannergrond déi Schnéibullen an de Schnéi an och hei de Skidekor, fir dann dee Moment, dass d'Leit onbedéngt eraus wëllen an net nëmme wëllen an hirem Land sëtze bleiwen. A jo.